Псалъэ Черкесскщ. Сэлам гуапэ фызох дедаӏуэгъухэм. Сыхьэт пщыкӏухрэ дакъикъэ щэщӏрэ тхурэ хъуащ зэманыр. Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телерадиокомпанием и адыгэ редакцэм и нэтыныр еублэ. Щӏыдодзэ Шыхулъагъуэ программэр. Дедаӏуэгъу нэхъыщӏэ цӏыкӏухэ, нобэрей нэтыным деж щызэхэфхынущ Нур сабий журналым къитха рассказ кӏэщӏхэр. Ар идогъажьэ адыгей тхакӏуэ Понэщ Хьэзрэт и ӏэдакъэщӏэкӏхэмкӏэ, Къэрабгъэм щхьэкӏэ джанэ, Аскэр и цӏэр зэрыфӏэкӏуэдар жыхуиӏэхэр япэу нэттынущ. Къэрабгъэм щхьэкӏэ джанэ. Псом нэхърэ нэхъыфӏу щӏалэ цӏыкӏухэм ялъагъур джэгунырщ, абы хэти щыгъуазэщ. Аращ Хьэжмэт дадэ хуабжьу щӏигъэщӏагъуэр Асчэр цӏыкӏу джэгухэм яхэмыхьэу амбарыжь бгынэжам и бжэӏупэм зэрыӏусыр. Цӏыкӏухэм я макъ жьгъырур зэпымычу амбарыжьым къыщӏэӏукӏырт, Асчэр нэщхъейуэ лъэныкъуэкӏэ щыст. Мыбы и жагъуэ зыгуэрым къищӏагъэнщ, жиӏэри Хьэжмэт дадэ щӏалэ цӏыкӏум бгъэдыхьащ. Слӏо, Асчэр, уздагъэджэгуркъэ? Къызжеӏэт пэжыр, щӏэупщӏащ лӏыжьыр. Асчэр хьэлъэу щатэри и щхьэр игъэкӏэрэхъуащ. Сыздагъэджэгур, дадэ, ауэ амбар кӏуэцӏыр хуабжьу шынагъуэщ. Шынагъуэуи? игъэщӏэгъуащ Хьэжмэт дадэ. Амбар нэщӏым ущӏыхьэну хэт узыщышынэр, дзыгъуэхэра? Хьэуэ, дзыгъуэхэракъым, ӏущэщащ Асчэр, шейтӏанхэращ. Щӏалэ цӏыкӏур шынэжауэ амбарымкӏэ еплъэкӏащ. Абы шейтӏан куэд ӏей щӏэсщ, дадэ. Къызгурыӏуащ. Хьэжмэт дадэ къыпыгуфӏыкӏри и жьакӏэ хужь кӏыхьым ӏэ дилъащ. Ар аргуэру амбарымкӏэ щеплъэкӏым, абы и хъуреягъыр къэзыжыхь щӏалэ цӏыкӏухэр, Аслъэн, ӏэдэм, Щамил сымэ къилъэгъуащ. Мо шейтӏанхэр сэ куэд щӏауэ соцӏыху, жиӏащ лӏыжьым. Уэ зыри къыбгурыӏуакъым, дадэ, къэгубжьащ Асчэр. Шейтӏанхэр унащхьэм исщ, джанэ ядри. Зэхэпхрэ мастэхэм я зу макъыр? Аращ ӏэдэм жиӏэр икӏи пэжщ. Ар си тхьэкӏумэкӏэ зэхэсхащ мастэхэр зэрызур. Щӏалэ цӏыкӏур нэщхъейуэ лӏыжьым еплъри и псалъэхэм къыщӏигъуащ. Ауэ сэ къызгурымыӏуэр шейтӏанхэм апхуэдиз джанэ зыхуадырщ. Къызэрыщӏэкӏымкӏэ, уэ а псом я щхьэр пщӏэркъым, жиӏэри лӏыжьым и ӏэр щӏалэ цӏыкӏум и щхьэм трилъхьащ. Къэрабгъэхэрщ абыхэм джанэ зыхуадыр. Пщӏэркъэ зыхуадыр? Мыдэ сыгъэлъагъут ахэр къыбжезыӏа ӏэдэмыр. Мес, мо псом япэ иту амбарыр хъурейуэ къэзыжыхьырщ, жиӏэри щӏалэ цӏыкӏур дадэм иригъэлъэгъуащ Асчэр. Уукӏытэркъэ, си щӏалэ цӏыкӏу? Абы нэхърэ нэхъыфӏщ къэрабгъэхэм папщӏэ яд джанэр уэ зэрызыщебгъэтӏэгъэжар, жыӏи. Асчэр и щхьэр ирихьэхащ. Хьэмэрэ уэ уи цӏэр пщыгъупщэжауэ ара? ткӏийуэ пищащ лӏыжьым и псалъэхэм. Асчэрым къикӏыр зауэлӏ, лӏыхъужь жыхуиӏэщ. Дауэ къыпщыхъурэ апхуэдэ цӏэ хъарзынэм и напэр тепхыну? Абы нэхърэ нэхъыфӏщ нэгъуэщӏ цӏэ къащти. Сыт сэ нэгъуэщӏ цӏэ зэрызыбгъэщӏынур? Сэ си цӏэр Асчэрщ, ар сэращ, зауэлӏыр, лӏыхъужьыр. Дэнэ къикӏауэ узауэлӏ уэ, дзыгъуэ нэфхэм уащышынэу? Ари пэжынущ, жиӏащ Хьэжмэт дадэ хэгупсысыхьауэ. Къэрабгъэхэм я джанэр пщыгъмэ, апхуэдэуи къыпщыхъужынкӏэ мэхъу. Ар жиӏэри, лӏыжьым иӏыгъ башыр зыщӏигъакъуэурэ и гъуэгу теувэжащ. Етӏуанэ махуэм ар аргуэру амбарыжь бгынэжамкӏэ блэкӏырт. Япэхэми хуэдэу, лӏыжьым зэхихащ щӏалэ цӏыкӏухэм я зэрызехьэ макъыр. Абы нэкӏэ къилъыхъуащ Асчэр, арщхьэкӏэ щӏалэ цӏыкӏур абдеж щыстэкъым. Етӏуанэ махуэми, ещанэми дадэм Асчэр къыӏэщӏэлъэгъуакъым. Дауи, зыкъысщигъэпщкӏуу арагъэнщ, егупсысащ лӏыжьыр, къысщоукӏытэ. Ар амбарым нэхъ гъунэгъуу бгъэдыхьэри джащ, Асчэр. А дакъикъэм Асчэр амбарым къыщӏэжащ, зыгуэр къеджэнум пэплъэу щыта нэхъей. Сыт, дадэ? Лӏыгъэ уиӏэщ, жиӏащ Хьэжмэт. Лӏыгъэ уиӏэщ, Асчэр, сызэрыпщыгугъауэ укъыщӏэкӏащ. Асчэр и цӏэр зэрыфӏэкӏуэдар. Ей, Асчэр, къакӏуи шхэ. Иужькӏэ. Шхыныр мэупщӏыӏуж, къэхъей. Иужькӏэ, мы тӏэкӏум седжэн сыухмэ. Асчэр, и анэшхуэр лошкӏэкӏэ столым тоуӏуэ. Тхылъыр зэкӏэ гъэтӏылъи шхэ. Согъэтӏылъ, мэкӏий Асчэр. Мыдэ зы напэ закъуэ сиӏэжу аращ. Асчэр, зы напэ закъуэ, сэ уэ сыпхурикъунщ, сынокӏуэ. Асчэр тхылъыр иӏыгъыу столым бгъэдохьэ, ауэ мытӏысу абы и хъуреягъыр къежыхь, анэшхуэр и ужьым иту. Къеубыдри столым бгъэдегъэтӏысхьэ, шхэ, иужькӏэ. Хьэуэ, иджыпсту, Асчэр машхэри унэм къыщӏокӏ. Махуэр дыгъэпсщ, сабийхэр уэрамым дэзщ. Абыхэм гуфӏэжу яхолъадэ джэгуну, ауэ асыхьэтым къызэхех. Асчэр, тыкуэным кӏуэ. Цӏыкӏухэр гъуэрыгъуапщкӏуэ джэгурти, Асчэр пабжьэм зыхигъэпщкӏуауэ хэст. Ар Ӏэдэм къилъыхъуэрт. Адрей цӏыкӏухэр къигъуэтат, Асчэр и закъуэт къыхуэмыгъуэту къэнар. Асчэр, маджэ анэшхуэр. Асчэр, къоджэ и анэри. Асчэр зигъэпщкӏуащ, къыжраӏэ цӏыкӏухэм. Зыкъыдимыгъэгъуэтыну ара? мэхъущӏэ анэшхуэр, бзэхами сэ къэзгъуэтынкъэ ар. Цӏыкӏухэр мэдыхьэшх. Асыхьэтым Асчэр пабжьэм къыхолъри, Ӏэдэм къызыӏукӏа гъуэмкӏэ мажэ зыкъригъэуӏэну. Къэувыӏэ, кӏэлъоджэ абы анэшхуэр, Асчэр щӏэпхъуэжа и гугъэу. Къэгъазэ, мэкӏий и анэри. Иужькӏэ, жэрыжэм тету жеӏэ Асчэр. Апхуэдэурэ яфӏоджэгу ар, къаубыдыжу унэм ялъэфыжыху. Мыр дауэ сабий, мэшхыдэхэр анэшхуэмрэ анэмрэ. Пщэдджыжьым къыщыщӏэдзауэ пщыхьэщхьэ хъуху къекӏуалӏэркъым. Асчэр мэгъынанэ. Асчэр, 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 аращ махуэ псом зэхэпхыр, сужэгъуащ. Абы жиӏэр еплърэ, егъэщӏагъуэ анэшхуэм. И цӏэр игу ирихьыжыркъым. Иджы фӏэкӏ апхуэдэ къэхъуауэ зэхэсхакъым. Хъунщ атӏэ. Куэд мыщӏэу Асчэр тхылъ еджэну тӏыса къудейуэ зэхех. Тӏысу шхэнум, иужькӏэ. Асчэр зэхихар апхуэдизкӏэ игъэщӏэгъуащи, тхылъри щыгъупщэжауэ пщэфӏапӏэм мажэ. Нанэ, укъызэджа? Сыту псынщӏэу зэхэпха? жеӏэ анэшхуэм. Фӏэсща цӏэщӏэр уигу нэхъ ирихь хуэди, хъарзынэщ-тӏэ, зехьэ. Асчэр зыри жиӏакъым, шхэри тэджыжащ. Абы лъандэрэ ежьащи, сыт щыгъуи зэхэпхыр зыщ, зыхуапэ иужькӏэ, зытӏэщӏ иужькӏэ, щӏакхъуэ щэху кӏуэ иужькӏэ. Гъэщӏэгъуэныр аракъэ, Асчэр къыжраӏэр асыхьэту егъэзащӏэ, тӏэу жыӏэ иримыгъэщӏу. Псом хуэмыдэу ар жыӏэдаӏуэ мэхъу, джэгуу и ныбжьэгъу цӏыкӏухэм яхэту и анэшхуэр е и анэр къыщеджэм деж. Жаӏэнур яримыгъэухыу жэрыжэкӏэ щӏопхъуэж. Ар сыт хуэдэу шынэрэ и цӏэщӏэр цӏыкӏухэм къащӏэнкӏэ. Къащӏэмэ зэфӏэкӏащ, уи цӏэ дыдэмкӏэ зыри къоджэжынукъым. Атӏэ цӏэр жып гъуанэм ихуа ахъшэ жьгъейуэ бгъэкӏуэд хъурэ? Асчэр иджы фӏэкӏ егупсысатэкъым цӏыхум и цӏэр фӏэкӏуэдынкӏэ зэрыхъунум. Сыту гузэвэгъуэ ар! Ар иджы и ныбжьэгъухэм сытым хуэдэу ехъуапсэрэ я цӏэ дыдэхэмкӏэ я ӏыхьлыхэр къеджэу щызэхихкӏэ. Рэшид, къэкӏуэж! Ӏэдэм, псы къытхуэхь! Иджы ар щраджэжкӏэ, иужькӏэ жаӏами, асыхьэту нэсыжт. Сыту жыӏэщӏэ хъуа мы щӏалэр, гуфӏэрт анэшхуэмрэ анэмрэ. Зэгуэрым Асчэр и ныбжьэгъухэм ядэджэгуу уэрамым здыдэтым къызэхех. Асчэр, дэнэ ущыӏэ? Ар анэшхуэм и макът. Асчэр егъэщӏагъуэ ар иужькӏэ цӏэмкӏэ къызэремыджар. Зречри щӏопхъуэж. Анэшхуэр щхьэгъубжэ зэӏухам къыӏутт. Нанэ, укъызэджа? Анэшхуэр абы къыхуогуфӏэ. Сыноджащ, Асчэр, сыноджащ, си псэ. И цӏэр зэрызэхихыжу, Асчэр гуфӏащэри къагъ пэтащ. Иджы абы къыгурыӏуат и цӏэр зэрыдэхащэр. Сыт ухуей, нанэ? Зыри сыхуейкъым, Асчэр, джэгу кӏуэ, жеӏэ нанэ. Асчэр дуней гуфӏэгъуэр иӏэу и ныбжьэгъухэм яхолъэдэж, Рэшид, Аслъэн, ӏэдэм, Къэсей сымэ. Уэри сэри дыщӏэпсэур, дыщӏэпсэур. Ди нэ ди псэу ди сабийщ, ди сабийщ. Уэри сэри дыщӏэпсэур, дыщӏэпсэур. Дякум гуапэу дэлъ бийщ. Губгъэныншэу ди сабийр, ди сабийр. Из мазэгъуэу дэ ди нэхущ, дэ ди нэхущ. Насыпыфӏэу дыщӏэпсэур, дыщӏэбейр. Нэри псэри тхуэзыхьэхущ, тхуэзыхьэхущ. Уэндэрабдзэр жыгым пызщ, жыгым пызщ. Сабий нурри унэм щӏэзщ, унэм щӏэзщ. Къэпӏэтамэ пщэр екъуз, пщэр екъуз. Сабий щыӏэмэ гъащӏэр щызщ, гъащӏэр щызщ. Сабий нэпсри дыщэ ткӏуэпсщ, дыщэ ткӏуэпсщ. И гъы тӏэкӏури ди ӏэфӏыпсщ, ди ӏэфӏыпсщ. Абыртӏымхэр ныхэпщӏауэ, ныхэпщӏауэ. Уэ анэбгъэм уигъэнщӏащ, уигъэнщӏащ. Дыгъэ нэпсыр къэунэхуащ, къэунэхуащ. Сабий дыгъэри къэушащ, къэушащ. Зэӏэпытхыр сабий нэхущ, сабий нэхущ. Уэ уи гъащӏэр си хэку ӏуэхущ, япэ ӏуэхущ. Къыкӏэлъыкӏуэу фызэдгъэдэӏуну рассказыр зытхар Налшык Мухьэмэдщ. Къэзанэжь. Утхэну жыбоӏэ, дахагъэ плъагъуну ухуеймэ, накӏуэ, жеӏэ ди анэм. Дэнэ? сыщӏоупщӏэ сэ. Джэдэщым. Къришащ. Сытыр? Плъагъункъэ унакӏуэм? жеӏэри ди анэр щӏокӏ, ручкэр согъэтӏылъри, ди анэм и ужь сэри соувэ. Чы матэшхуэ къигъэхьэзырар къещтэри, ди анэр джэдэщым щӏохьэ. Сэ джэдэщ бжэщхьэӏум сытоувэ, соплъ. Къэзанэжь гъуабжэ зиущэхуауэ хьэуазэ абгъуэм исщ. Дыкъилъэгъуащи, нэхъри и шыр цӏыкӏухэр зэтреубгъуэ. Шыр зытӏущщ анэ бгъафэм щӏэмызэгъэжу къыщӏэкӏауэ, ауэ дей щысщ. Плъагъуркъэ, къехьэхыгъуэ хъуащ, жеӏэ ди анэм. Къэзанэжьыр ди анэм къоплъ, темыгушхуэу тсс жиӏэурэ. А си шырэ цӏыкӏухэ, дуней нэху фэзгъэлъагъункъэ, ди анэр къаз зэрыбыным гумащӏэу йопсалъэ, бгъэдокӏуэтапэ. Ар имыдэу къэзанэжьым и дамитӏыр къеӏэт уэн хьэзыру. Арщхьэкӏэ дамэ шыщӏагъитӏым я зыр зыӏэрегъэхьэри, ди анэм къэзанэжьыр къеӏэт, къаз шырхэр къэзанэжьым и бгъафэм щӏощэщри, къазыц абгъуэ хуабэм къонэ. Япэщӏыкӏэ къоуӏэбжь, итӏанэ зэрыгъэкӏиин щӏадзэ. Уэ дыдыд мыгъуэ страх, жиӏэ хуэдэ, къэзанэжьым и тхьэ къызэрихькӏэ мэкӏий, макъ икӏакӏэ тсс жеӏэ, уеблэмэ апхуэдизкӏэ гужьеящи, ди анэм къедзэкъэжыну хуожьэ. Сыкъыумыцӏыхужу ара, бэяу иджы, хуохъущӏэри, ди анэм къэзанэжьыр зи чэзур къэсар аракъэ джэдэщым къыщӏедз. Къэзанэжьыр зичэтхъэжу маджэ, мэкӏий, уэ дуней ӏей мыгъуэ, жиӏэ хуэдэ. Ди анэм къаз шыр цӏыкӏухэр зэрыгъэкӏийуэ матэм ирекӏутэри щӏыбым къыщӏех, я лъакъуэ фагъуэ цӏыкӏухэр лэныстэкӏэ лъабзэ иридзэурэ пщӏантӏэ удзыпцӏэ дахэм хегъэтӏысхьэ, удзыпс щӏэгъэжа хуэдэ щхъуантӏэ гъуэжьыфэхэщ цы щабэ хъужауэ, дахэӏейщ. Иджы къэзанэжьым и гур къызэрыгъуэтыжащи, тсс жиӏэурэ и пщэр хеш, и шыр лъагъугъуафӏэ цӏыкӏухэм защимыгъэнщӏу тохъушашэ. Ди анэм тепщэчыкӏэ псырэ хугурэ пщэфӏапӏэм къыщӏехри, къаз шырхэм ябгъэдегъэувэ. Арщхьэкӏэ а цӏыкӏухэр зэкӏэ псыми ӏусми еӏусэркъым, яцӏыхуркъым. Дуней нэху я щыпэлъагъур яфӏэгъэщӏэгъуэну къаз шыр цӏыкӏухэр къыщолъэт, къыщолъэтри щӏопхъуэ, щӏопхъуэри йохуэхыж. Аргуэру къотэджыжри удзыпэ папцӏэ цӏыкӏухэм едзэпыӏэну хуожьэ, арщхьэкӏэ къукъу-къукъури къолъеиж, щӏыбкӏэ тохуэ. Гъатхэ дахэщи, псэм фӏэдэрэжэгъуэу къепс дыгъэм и бзий хуабэхэр ди пщӏантӏэм дэт удз цӏынэ цӏыкӏухэм поджэгуж. Фи псэ фыхуеижмэ, мы си шыр цӏыкӏухэр фыкъемыӏусэ, жиӏэ хуэдэ, къэзанэжьри еуэ мэхъущащэ, еуэ мэхъущащэ. Иджы ди анэм сэрэ пщӏантӏэм дыдэтщ, къаз зэрыбыным тӏэкӏу дакъыщхьэщыкӏуэтауэ. Абы хэту ди хьэмаскӏэр къазхэм бгъэдыхьэну хуожьэ. Тхьэм ещӏэ, мы ди пщӏантӏэм дэт сымыцӏыху цӏыкӏужьейхэр сыт, жиӏагъэнщ. Хьэмаскӏэр къаз шырхэм гъунэгъу зэрыхуэхъуу къэхъуам ущӏэмыупщӏэ. Къэзанэжьым и дамэхэр ешэщӏ, хьэмаскӏэ къэкӏуэтам пожьэ, жьэхолъадэри и дамитӏымкӏэ лъэкӏ къимыгъанэу хьэмаскӏэм йоуэ. Гъубжэдзэм хуэдэу и дзэжанхэмкӏэ хуищӏэу хьэмаскӏэм и тхьэкӏумэм йодзакъэ. Апхуэдэ удын къылъысыну зигу къэмыкӏыхха хьэмаскӏэ тхьэмыщкӏэр пщӏэууэ къоӏужыж. Мыр лӏо, сэ нэхъ бзаджи мыр, жиӏэ хуэдэ. И щхьэр бгъунжу егъэсыс, тхьэкӏумэ дзэкъапӏэр ӏейуэ узу къыщӏэкӏынт. Щхьэ уи мыӏуэху зомыхуэрэ иджыри, ди анэм хьэмаскӏэ зи гур къипщӏэукӏыр фӏэпсэкӏуэд мэхъу. Къазанэжьыр и шыр цӏыкӏухэм яхохьэж, и пщэр хэшауэ еуэ мэгуфӏэри мэгуфӏэ, еуэ мэгуфӏэри мэгуфӏэ, текӏуащ бийм. Анэ гумащӏэм хуэдэщ, и шыр цӏыкӏухэр и псэм нэхърэ нэхъ гуащӏэу ехъумэ. Ди анэм сеплъурэ жызоӏэ сэ. Ди анэм и нэгур нэхущи, сэри гузэгъэгъуэ сиӏэщ. Унэм сыкъыщӏыхьэжри, ди анэр згъэгуфӏэн си мураду сэ слъэгъуар стхыжащ. Адэкӏэ фыкъедэӏу Гъукӏэкъул Исуф и ӏэдакъэщӏэкӏ Дадэ дахэ жыхуиӏэ рассказым. Дадэ дахэ. Си дадэ дахэ бдзэжьеящэт икӏи щакӏуэ ӏэзэт. Абырэ сэрэ фӏыуэ дызэрылъагъут, апхуэдизкӏэ фӏыуэ дызэрылъагъути, дызэдэшхэрт, дызэдэлажьэрт, дызэдэджэгурт, жэщкӏи дызэгупэу дыгъуэлъыжт. И жьакӏэ хужьышхуэм дадэ дахэщ, дадэ сысейщ жысӏэурэ ӏэ дэслъэрт, дызэреджэри дадэ дахэт. Гъэри щӏыри абы мэзымрэ губгъуэмрэ щихьырт. Дадэ удзхэр фӏыуэ илъагъурт, езым и ӏэкӏэ къигъэкӏам хуэдэу. Удз дахэр зэхаутэу, ӏисраф ищӏу илъагъуху ар зэгуэпырт, шхыдэрт. Зэгуэрым удз хущхъуэ къэтщыпу мэкъупӏэм дадэрэ сэрэ дыхэтт. Гъатхэ дыгъэ бзийм къыдэфэу къытрикӏута накъыгъэхэм фо къыпызых бжьэхэр щызелъатэрт. А зэманым хьэблэ щӏалэ цӏыкӏухэр бжьэ къэубыдынкӏэ, хьэнтӏрабгъуэ къехуэкӏынкӏэ дыерыщт. Си упщӏэ пыӏэ тездзэри, бжьэр къэзубыдауэ, ар зэзмыгъауэу къыщӏэсхын мурадкӏэ сыныкъуакъуэу сыщылъу дадэ къызбгъэдохьэ. Сыт, Лӏыхъурей, къыпщыщӏар, щхьэ ущылъ? жиӏэурэ. Апщӏондэху бжьэр си пыӏэ щӏагъым къыщӏолъэт, си ӏупэ дыдэм къоуэри, макӏуэ-мэлъей. Уэуэур къисшу сыкъыщыгъым къысщыщӏар имыщӏэу дадэ ӏэрыпхъуэру сыкъегъэтэджыж. Къызэрысӏуплъэу, си ӏупэм къыхэпӏиикӏ шэрэзыр къыхепхъуэтыжри, псы щӏыӏэ зэрыт псылъэр абдежым треубыдэ, си узыр нэхъ мащӏэ мэхъу. Си напэм къежэх нэпсхэр ӏэштӏымхэмкӏэ зэхэсцӏэлауэ дадэ щилъагъум, и дыхьэшхын къокӏуэ, ауэ зыкъызимыгъащӏэу зешыӏэри, гуапэу къызоупщӏ. Бжьэр щхьэ къэбубыдын хуей хъуат, хьэмэ къилъхуа? Фо сыхуейт, си ӏупэ къэбэгар схузэтемыхьэу согъумэтӏымэ. Сыт фо? Бжьэ фо. Бжьэхэм уэ фо къыпкӏэлъырахьэкӏыу куэд щӏау зэрыхъурэ? Абы фор матэм ихьырт, зэхуихьэсырт. Кърихьэкӏ, тхьэ. Уэ къыпхурихьэкӏыуи? Кърихьэкӏыпэми, уэ ар дауэ абы къызэрыӏипхыну уи мурадыр? Зыри жимыӏэу дадэ дахэ сэ къызжиӏащ ар. Икӏи зэман токӏри къыщӏегъуж, Уэлэхьи, Лӏыхъурей, иджы зыри къызгурымыӏуэжыххэ, зыгуэрхэм уэ зыхыбогъэзэрыхь е сыщыуэрэ? Уэи, зы зэхэзмыгъэзэрыхь, ыхьы, дэ бжьэхэр къэдубыдурэ, зэт, зэт, мис иджы къызгурыӏуэу щӏэздза хуэдэщ. Хэт сымэ дэ жыхуэпӏэхэр? Бжьэ къэвубыдхэми сыт ефщӏэр? Цыкъэ, Мацэ, Тӏыкӏэ, Мэжид, Фӏыцӏэ сымэ, хьэнтӏрабгъуэ уи лъэгум щыпхуэмэ жэр уещӏ, гурыӏуэгъуэщ. Дадэ и нэхэр зэтрепӏэ, и щхьэр къеӏэтри, и жьакӏэм хуопӏастхъэ. Мыпӏащӏэурэ дадэ кърегъажьэ, сэ къызэмыплъу икӏи и щхьэ хужиӏэжрэ нэгъуэщӏ зыгуэрым жриӏэрэ къыпхуэмыщӏэу. Уэ, Лӏыхъурей, щӏалэшхуэ ухъуащ, апхуэдэу щыщыткӏэ лӏы хуэдэу дызэгъэпсалъэ. Сэ уэ фӏыуэ узолъагъу, ар уэри уощӏэ, атӏэ а сэ узэрыслъагъум хуэдэу нэгъуэщӏхэми укъалъагъуну сыхуейщ. Мы къебгъэжьахэр щумыгъэтмэ, цӏыхум ягу къыпщыкӏынщ. А бжьэр къепхуэкӏыу мы ӏисраф пщӏа къомым еплъыжыт. Удз джэлахэм ящыщ зы мэ дахэ дыдэ къыпихыу еӏэбыхри къричауэ си пэм кърехьэлӏапэ. Мыр зищӏысыр пщӏэуэ пӏэрэ уэ? Удзщ. Жызоӏэ, си щхьэр къэзмыӏэту. Удзри псэун хуейкъэ? Мыр губгъуэ джэдгынщ. Псчэхэм дежкӏэ хущхъуэщ. Дадэ шыпсыранэ дэгу тхьэмпэ къыпичауэ, мыри удзу жыпӏэнмэ, уэлэхьи уэ. Ар сощӏэхэ, шыпсыранэ дэгущ. А зыр къызэрысщӏам щхьэкӏэ батэ згъэша си гугъэжу. Пэжщ, уоцӏыху. Шыпсыранэ дэгур щхьэузымкӏэ хущхъуэщ. Мыр дадийщ, жьыр къызэрыпиубыдхэм ираф. Удз хущхъуэхэр зэгъэкӏуауэ дадэ хъуржыным ирелъхьэ. А псор цӏыхухэм ящӏэркъым, къафӏэмыӏуэхуу лъакъуащхьэкӏэ зэхаутэри йожьэж, къызэплъурэ мэшхыдэ. Арати, си дадэ дахэ куэдрэ шхыдэфынт, дызэкӏужри, дыуэршэру дежьэжащ. Сэри абдеж къыщызгурыӏуащ бжьэми хьэндырабгъуэми лей епх зэрымыхъунур, а дахэ цӏыкӏухэми псэ зэрапытыр, псэун хуейуи Тхьэм къызэригъэщӏар. Удзхэми нэ лейкӏэ абы иужькӏэ сеплъ сыхъуащ. Губгъуэм дадэ сэ сыдэщ, гуэдз хьэсэшхуэм сыныхэщ. Ойдэ-райдэ, орида, гуэдз хьэсэшхуэм сыныхэщ. Зэфэзэщу ар щхьэмыжщ, ар дыщафэщ, ар зэкӏужщ. Ойдэ-райдэ, орида, ар дыщафэщ, ар зэкӏужщ. Жьыбгъэ жэрми ар хуэмыбж, езэшауэ кӏэрокӏыж. Ойдэ-райдэ, орида, езэшауэ кӏэрокӏыж. Дадэ жеӏэр, тхуэбэгъуащ, атӏэ псори дегугъуащ. Ойдэ-райдэ, орида, атӏэ псори дегугъуащ. Ди дэгъу нэхъыщӏэ цӏыкӏухэ, нобэрей нэтыным и кӏэм иджыри зэ фигу къэзгъэкӏыжынщи, абдежым фэ щызэхэфхащ Нур сабий журналым къитха рассказ кӏэщӏхэр. Ар едгъэжьащ адыгей тхакӏуэ Понэщ Хьэзрэт и ӏэдакъэщӏэкӏхэу Къэрабгъэм щхьэкӏэ джанэ, Аскэр и цӏэр зэрыфӏэкӏуэдар жыхуиӏэхэмкӏэ. Адэкӏэ зэхэфхащ Налшык Мухьэмэд и Къаз анэжьымрэ Гъукӏэкъул Исуф итха Дадэ дахэ рассказымрэ. Фэ федэӏуащ Шыхулъагъуэ программэм. Адыгэбзэкӏэ ди нэтыныр и кӏэм нэблэгъащ. Студием щылэжьа Радзын Азэмэтщ, звукорежиссёрыр Ажий Муратщ. Абыкӏэ сэ сэлам фызохыж, узыншагъэрэ гукъыдэжрэ Тхьэм къывит.